yeneni ya khongela andaku ka ku khongela xikhongelo lexa hosi ukuthi sikhulekele umthandazo wenkosi ya ku khongeni sizokhuleka ya kombelela tiko ra hina tintswalo sithandazela izwi lethu sicela umusa. haleluya Amen. haleluya Amen. ya akukhongeleni Sithandaza ya khongelela vurhangeri bya tiko ra South Africa sithandazela i-leadership ye-South Africa ya khongelela tihosi sithandazela mankosi ya khongelela hinkwavo lava va nga ka switulu leswi swi nga aheta sithandazele bonke laba bahamba phambili abaholayo leswaku tintswalo ta Xikwembu a ti ve na vona ukuthi umusa kaJehova na vona a va fike a ku tiveni ka rito ra Xikwembu nabo mabafike labazwazi izwi so that lakaNkulunkulu na hina hi ta kota ku khongela kahle ukuthi nathi sizokwazi ukuthandaza kahle. haleluya Amen. mi nga va mi swi twini swi kha swi famba Mhlawumbe nizwile kuloko kuhamba ku tikereke ti nga tshuka tin'wana ti pfariwile ukuthi amanye amabandla azovalwa. haleluya Amen. loko ku pfaliwa tikereke Makuvalwa amabandla mara tithavheni ta ha tirha 24/7 kodwa amathaveni wona swi hisa asasesiyiwe. kwihi ri tiko Isaphi lento siyizwi. haleluya Hallelujah. hi lava ku ya hi ya khongela Sifuna ukuyothandaza leswaku Xikwembu ukuthi uNkulunkulu a xi ehle atikweni ra South Africa makayehle ezwini lese-South Africa. haleluya Hallelujah. a swi tsakisi ngopfu Akujabulisi loko mi kakhulu kuma ku ri mangabe uthola ukuthi munhu loyi a rhangelaka umuntu oholayo khansele ya tikereke ikhansele a hi munhu yamasonto la a nga ponisiwa asiwumuntu yena osindisiweyo. haleluya Hallelujah. a hi leteni ya khongela Xikwembu loko hi khongela amahlweni ka xona masithandaza phambili xa koNkulunkulu hitwa ende xa hisa uyasizwa ene uyamamela. haleluya Hallelujah. ka khabinete leyi yi nga kona ya tikereke Kule cabinet ikhona hi lava munhu yamankonzo loyi a nga ta twisisa ufuna umuntu munhu ozo-understanda loyi a nga na Xikwembu umuntu ononkulunkulu hi lava munhu phakathi. loyi a nga ta fambisa Khuluma ngomuntu hi ndlela ya ozohola Xikwembu ngendlela yakaNkulunkulu. haleluya hi nga Hallelujah. hi ya fambisiwa hi madimoni Singahambiswa ivi hi ngamadimoni xibela mavoko esesishaye nezandla kereke hi vona sihamabandla kereke ya hina siloko sibona ibandla aramiri lethu wa Kreste la ababili abaKristu wu kha wu hambuka kulobo uhlukana. haleluya Hallelujah. ayanini ya khongela na Masambe nisothandaza. haleluya Hallelujah. Xikwembu loko mi ku ka xona Uthi uNkulunkulu mi ku Xikwembu uthi baba mususi ususe Xikwembu xi ta endla uNkulunkulu uzwenza it kanjani. doesn't matter Akunandaba. loko hi khongela Xikwembu xa hina Asikhuleka uNkulunkulu ende Xikwembu yamamela. xi hi granta ku khongela ka hina Sinika nje ukufisa kwethu. haleluya Hallelujah. hi lava ku rhangeriwa hi vanhu lava va nga na Sifuna Xikwembu ukuholwa ngabantu banoNkulunkulu phakathi. haleluya Hallelujah. ahandleni ka ku dya nkarhi Singasamoshi isikhathi hi ya khongela xikhongelo xa hosi siyothandaza umthandazo Loko hi heta wakaNkosi. kwalano, Masiceda lapho hi ya khongela siyothandaza futhi xikhongelo xa ku umthandazo uzothi Xikwembu teka ndhawu thatha indawo yakho. haleluya Hallelujah. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not to temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Let us go and pray. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, the Son of the living God, we pray this morning in the name of our Lord Jesus.